أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi d dders wis 109 من دروس فقه السنة النبوية. يوم الجمعة 21 ربيع الثاني 1435 للهجرة، الموافق ل 21 فيفري 2014 للميلاد. المفروض نكمل الحلقات تحت عنوان المعاملات أحكام وقيم، باش نتبعوا نفس السلسلة تاع دروس فقه السنة النبوية. ولكن للأسف yeḍra d acu d-yeḍran dagi di Tizi Uzzu, lmadina, جريمة قتل بشعة، إزهاق روح طفلة صغيرة بريئة، إزهاق روح بغير حق. لا يمكن أن نكمل في فقه المعاملات في دنيا التجارة وعالم المال ولا نعلق على هذا الحدث الخطير الذي يعد شرخا خطيرا للحياة الإنسانية، الحياة الأسرية، للحياة الاجتماعية. إذن لا بد من التعليق على الموضوع، ولكن في إطار أشمل. Aytmaten, lmefruḍ ad nkemmel deg wawal-nneɣ di lḥalaqat, lɛanawin fi ttijara, fi lamwal, fi lɛuqud. Tagi d lɛanawin n ddurus n fiqh ssunna. Walakin ayen iḍran sendiḍelli, lǧarima-nni, truḥ teqcict meskint, bari'a, temmut, inɣa-tt bnadem, wi tt-yenɣan d idammen-is. Ilaq ad nehder ɣef temsalt-agi, walakin d yiwen lmewḍuɛ في إطار موضوع أشمل. العنوان: حرمة النفس البشرية. حرمة النفس البشرية. Tamezwarut, ilaq ad nefhem, ay atmaten, Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall هو الذي خلق الخلق. I ɣ-d-ixelqen d Ṛebbi, ulac wi d-ixelqen iman-is. Tagi muqaddima ḍaruriya, lazima. Win i ɣ-d-ixelqen yiwen, le créateur, yiwen. Ixelq-d amdan, ifka-yas التكريم, ikerrem-it. D Ṛebbi i d-yennan di Lqur'an Lkarim: ولقد كرمنا بني آدم. Iden Ṛebbi yefka-yas lkarama, yefka-yas lqima, yefka-yas azal i wemdan. Nnan-d lɛulama: كرامة الإنسان في آدميته. Madam d amdan, d amdan, yesɛa azal. Yezmer ad yesɛu azal akteṛ ɛla ḥsab ṭṭaɛa-ines, ɛla ḥsab leṣlaḥ-ines, ɛla ḥsab. Walakin lqasim lmuctarak i icerken akk imdanen d wa. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: كلكم لآدم وآدم من تراب. Ur ilaq ara yiwen ad yezzuɣ ɣef wayeḍ, neɣ ad s-yini nekk sɛiɣ axir n wayeḍ, xaṭi, akken ma nella d arraw n Adem. أصل واحد, yiwen n laṣel. Imawlan, ulac wi yextaren imawlan. Qqaren di teqbaylit, ulac amdan i yextaren imawlan. Yella wi yextaren imawlan-is? Ulac. Mbeɛd, Ṛebbi mi ikerrem linsan, yefka-yas izerfan. أعطى له حقوقا، بل قرر له حقوقا. في الحقيقة، le terme, المصطلح di ccṛeɛ, isem-is الحرمات. وكلمة الحرمات di linguistique, di lluɣa, teqwa akteṛ n lḥeqq, akteṛ izerfan, neɣ azref, مفرده azref. les droits de l'homme, xaṭi. Di ccreɛ, fkan-as, yesɛa isem akter n kalimat lḥeqq, isem-is n tḥurumat. Ḥadari. Ḥuquq l-insan aṭas. Ifka-as Ṛebbi ḥeqq l-insan, lḥeqq-ines seg wasmi yella i tɛebbuḍt n yemma-s. Ccariɛa teḥmih. Tenna-d ccariɛa, ḥader ad tekkseḍ ṛṛuḥ, ad tenɣeḍ llufan yellan i tɛebbuḍt n yemma-s. L'avortement, asseɣli n tadist, al-ijhaḍ, mamnuɛ fi ccariɛa. Ayen? Bac amdan ad yesɛu lḥeqq, ad yili yesɛa lḥurma di tɛebbuḍt n yemma-s. Mamnuɛ. Mamnuɛ. Illa listitna'at ddaqiqa, tigad-agi mačči d aweqt-nsent bac ad nefk tafaṣil, walakin lqaɛida lɛamma, حرمة العدوان على الجنين على حقه في الحياة وهو في بطن أمه. الرسالة وصلت. أكثر من ذلك، ccariɛa tefka-d taxfifat, tashilat i tmeṭṭut yellan s tadist. Ayen? Ɛla jal llufan-nni. Tameṭṭut s tadist tesɛa lḥeqq ur tettuẓum ara Remḍan. Aggur Remḍan ad tečč. Ayen? C'est une faveur شرعية، رخصة شرعية، bac tameṭṭut-nni yellan s tadist ad tečč, ad teqwu, ad teǧhed, bac llufan yellan i tɛebbuḍt-is ur t-yettaweḍ ara lada. Mačči kan d lada lmaddi, même lada lmeɛnawi. Ula qqar tameṭṭut yellan s tadist, ad iruḥ yiwen s yir meslay, ad tt-yejreḥ s wawal, ad tt-iḍur, ad tt-yeḥqer. Lada lmeɛnawi, yezmer ad tt-iḍur meɛnawiyan, moralement. Xaṭer nettat ad tettwḍur, llufan deg uɛebbuḍ-is ay yettwḍur. Wagi d llufan qbel ad d-yas yakk. Ruḥ. Ṭabɛan, bixtiṣar kan akka s lemɣawla. Ilul-d ugrud. Ilul-d ugrud, daɣ ccreɛ ad d-iqqar, ha, fket-as azal i ugrud-agi neɣ aqcic-agi. Ilaq yesɛa lḥurma-ines, yesɛa izerfan-ines. وهو صغير. Mbeɛd, yettimɣur, yettimɣur, ma للأسف الشديد, هذه المرحلة الأولى إلا غير مسؤول، عديم التمييز، عديم الأهلية. Après ad yuɣal ناقص الأهلية، المصطلحات الفقهية. Alamma yiweḍ ɣer مرحلة الرشد, yessen ṣṣlaḥ-is, yezmer ad yicir lecɣal-is, am akken nehḍer fi fiqhi ssunna, di l'umur lmuɛamalat, ma tṛebbaḍ-d agujil, baba-s yeǧǧa-d trika, ḥerz-it netta, ḥerz trika i s-d-yeǧǧa baba-s. Ḥerz-it. Ad tiliḍ wali, tuteur, wali, ḥerz kullec, melmi yewweḍ yessen ṣṣlaḥ-is, ahat f 15, ahat f 17, ɛla ḥsab lweqt, Ṛebbi yenna di Lqur'an: "فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم." Efk-as lḥeqq-is i ugujil. Walakin للأسف الشديد, nniɣ-d lǧarima i yeḍran seld iḍelli, طفلة صغيرة, meẓẓiyet, meẓẓiyet mliḥ, d ayen teḥṣam, d ayen teẓram, 6 snin di leɛmer-is, قتلت ظلما وعدوانا بلا حق. لا حول ولا قوة إلا بالله، جريمة بشعة. Idan di nnihaya, bɣiɣ ad d-iniɣ amdan yesɛa izerfan. Parmi izerfan i yesɛa, حقه في الأمن. Lḥeqq-is bac ad yili amin, ad iɛic di talwit, ad iɛic di la paix, talwit, lehna. Yella wi iɣelben lehna? Acu i iɣelben lehna? Ma yella d-yas, ad tesɛuḍ akk lḥuquq n ddunit, yakk, tesɛiḍ kullec, akk tesɛiḍ, walakin ulac lehna. Ad s-tiniḍ acu ulac, ur tettafeḍ ara lbenna izerfan-ik neɣ i lḥuquq-ik, i tudert-ik, i leɛmer-ik, ma yella tcewwleḍ, telliḍ di lhemm, di lfitna, ulac l'amn, tɛaceḍ fi xaṭer, tugadeḍ. Lxaif, lxaif la yeṭma'in, la yeskun, la yertaḥ. Lidalik Ibrahim Lxalil yessenṭeq-it-id Ṛebbi s dduɛa. Amek i yedɛa? رب اجعل هذا البلد آمنا. Yezwar di l'amn, qbel ad yessuter lerzaq. Après yeḍleb lerzaq, وارزق أهله من الثمرات, lerzaq lhan, walakin ad d-asen mbeɛd talwit. Di l'aya nniḍen, رب اجعل هذا بلدا آمنا. مرة بالتعريف، مرة بالتنكير. والحديث يطول في هذا الموضوع. L'amn. Daɣ parmi lḥuquq ntaɛ l'insan, nniɣ-d ccreɛ isemma-yas lḥurumat, اللي هو أعمق من كلمة الحقوق. حق الإنسان في الحياة. Yesɛa lḥeqq ad iɛic. Kul yiwen deg-neɣ yusa-d ar ddunit, yesɛa lḥeqq ad iɛic. حق الإنسان في الحياة. Ur yezmir ara yiwen deg-neɣ ad idisidi weḥd-s, ad s-yini, awah, leflani ilaq ad t-nɣeɣ. Awal-agi diri-t. Xaṭer llan wigad i yettdisidin weḥd-sen, ha? Tura lɣaci d ayen tsellem, d awal n Qabil i d-ittuɣalen. Qabil d mmi-s n Adem. Habil d mmi-s n Adem. Mxalafen watmaten, yiwen deg-sen yenɣa gma-s. Walakin wagi-nneɣ tura, di 2014, inɣa yelli-s n gma-s. Yeɛni, dɣa tagi, kter n Qabil, أكثر من جريمة قابيل. على الأقل Qabil inɣa axṣim-is, على الأقل. Inɣa axṣim-is. Ha xaṭi wagi, inɣa yelli-s n wexṣim-is. Axṣim-is anwa? D gma-s. بأي حق؟ Yaxi Ṛebbi, لا تزر وازرة وزر أخرى. U di lqawanin, lɛuqubat, gaɛ fi ddunit akk qqaren-ak العقوبات شخصية. Yuker yiwen, ɛaqeb win ay yukren. Amek yuker yiwen, ad tɛaqbeḍ imawlan-is, ad tɛaqbeḍ arraw-is, ad tɛaqbeḍ adrum-is neɣ taddart-is, بأي حق؟ Yeɛni lmizan iruḥ yakk, غائب. لذلك فلنحذر. Win s-innan ishel ad ɛiceɣ mliḥ, yeɣleḍ. Yewɛer cciṭan, tettkellix, tanefsit tewɛer, tettawi bab-is deg yir brid. Alors cciṭan yettmuqul, yettwali anda ad k-iṭṭef deg uviraj, ad k-id-yawi kaw, ad ɣ-d-yawi kaw. Akken ma nella, لسنا في مأمن، سوى ما yella الإنسان في حالة من اليقظة. Ad ifhem belli cciṭan d aɛdaw n umdan, yerna mačči d aɛdaw amecṭuḥ. Ṛebbi isemma-yas عدو مبين, l'ennemi déclaré, عدو مبين. Ya Saɛdu, ya Saɛdu, cciṭan ixeddem tameɣra mi ara yezzazel idammen, mi ara yejreḥ ulawen, mi ara yejreḥ taswin, mi ara yezreɛ lxuf. Seg wasmi nesla, wi ihennan deg-neɣ? Ur nhenna ara akken ma nella. Tagi d yelli-tneɣ akk. بالمناسبة نقدم لهم العزاء. Sini taqcict-agi ad tt-iǧɛel Ṛebbi من ملائكة الجنة. Imawlan, ad sen-d-yazen Ṛebbi ṣṣber, u ncallah akken i ṣebren, ad sen-yefk Ṛebbi lajer بغير حساب. Wa i d-nesmekti بقوله تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Ad ṣebren ncallah, wa sen-tt-iǧɛel Ṛebbi ncallah d lḥijab gar-asen akked ǧahennama yawm lqiyama. Wa d-ifk Ṛebbi talwit, wa d-ihdu Ṛebbi lɛibad-is. Qabil akked Habil nnuɣen, mxallafen. كما يختلف الناس، mxallafen. Qabil yenna-yas i gma-s: لأقتلنك. قال: لأقتلنك. Lqur'an yeḥka-yaɣ-d en détail, s ttafaṣil. Yenna-yas: قال: لأقتلنك. Ad k-nɣeɣ. Habil d aqcic lɛali ntaɛ ṣṣeḥ. Awah Ṛebbi, nekni d arraw n Adem, ad nɛaned Habil, ur nettɛanad ara Qabil. Qabil أول من ارتكب جريمة فوق الأرض. Le premier crime i yeḍran di lqaɛa n Ṛebbi i t-ixedmen d Qabil. Ula qqaren ɛaned wak. Walakin malheureusement, ass-a mazal wigad ittɛawaden awal-agi. A s-yini uxṣim-is ad k-nɣeɣ. Neɣ a s-yini ṛṛuḥ-ik ger ifassen-iw. Wali kan, ar ṭṭuɣyan. Ṛṛuḥ-ik ger ifassen-iw. قتل الروح بغير حق. Qabil yenna-yas i gma-s, قال لأقتلنك. Walakin Habil izmer ad yesɛu tirrugza-nni n lekdeb, a s-yini qbel ay tenɣeḍ ad k-nɣeɣ. Qbel ma tetɛecca biya, netɣedda bik. Lluɣa-agi, ya axi, aql-aɣ akk d Iǧazayriyen. Nessen-itt lluɣa-agi, mi diri-tt. Telha ara tagi. Meḥsub tagi d tirrugza, tagi d lefhama, tagi, والله ما عندها حتى علاقة. C'est pour ça ilaq lmizan. Kul ḥaǧa yesɛa lmizan. Lɛebd ma iruḥ-as lmizan, bqa ɛla xir. لم يبقى شيء. Kulci d lmizan. Zik Leqbayel ad yenṭeq yiwen akken, wzen awal-ik. Wzen awal-ik. Kulci s lmizan. Lbaṭaṭa tesɛa lmizan. Taḍuṭ tesɛa lmizan. Ẓram lxilaf gar-asen. Ddheb yesɛa lmizan. Awal yesɛa lmizan. Kulci yesɛa lmizan. Ur tezmireḍ ad d-tafeḍ yiwen ad iwzen ddheb s lmizan n lbaṭaṭa. Sinon wagi mehbul. Ur wezznen ara medden ddheb s lmizan n lbaṭaṭa. Yeččur d akal, yeččur kada ila axir. Ma yenfeɛc. Yesɛa lmizan. Même tudert-nneɣ bac ad nɛic di twacult, neɣ deg udrum, neɣ daxel lǧameɛ, neɣ di lḥuma, kulci yesɛa lmizan. Ma iɣab lmizan, bqa ɛla xir. Nekni mačči d, nekni bacer. لازم يكون تعايش. أعود إلى قابيل وهابيل. Habil acu s-yenna i gma-s? Yenna-yas: لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. Lukan ad teẓẓleḍ afus-ik a gma bac ay tenɣeḍ, nekkini ur k-neqqeɣ ara. Yefka-yas laman, yefka-yas talwit. Acimi ur t-ineqq ara? Yenna-yas: ttagadeɣ Ṛebbi. D wagi d العاصم من جميع القواصم. Ttagadeɣ Ṛebbi, lxuf n Ṛebbi. D ayen i mi qqaren zik: aggad win ur nettagad Ṛebbi. Aggad win ur nettagad Ṛebbi. Xaf lli ma ixafc Ṛebbi. Win yettagaden Ṛebbi, ahat ad iɣleḍ di lḥeqq-ik, ahat ad icceḍ, ad iḍlem. Mačči d lmalayka, ulac ur nɣelleḍ ara. Walakin, mbeɛd mi s-tenniḍ: اتق الله, aggad Ṛebbi, ad k-yini: استغفر الله, ad d-yuɣal. Ɛumer ben Lxeṭṭab, imi s-yenna winna: اتق الله, yenna-yas: amek ad s-tiniḍ i أمير المؤمنين اتق الله? Yenna-yas: لا خير فيكم إن لم تقولوها، ولا خير فينا إن لم نسمعها. Ulac lxir deg-wen ma ur tt-id-tennim ara. Ad twalim yiwen icceḍ, ad t-teǧǧem. Ulac lxir deg-neɣ, akka s-yenna Ɛumer ben Lxeṭṭab, ma yella ur s-nessemḥess ara, neɣ ur s-nsell ara. Tagi d ḍamana. Ḍamana bac ad nɛic fiɛlen di talwit. Mbeɛd, tkemmel tmacahut. Lmefruḍ Qabil, lukan yesɛa cwiṭ n lḥanan deg wul-is, cwiya n tagmat, ad yerr aḍar, ad d-immekti, ad d-idduqqes. Xaṭi, tkemmel. Xaṭer mi s-yenna: إني أخاف الله رب العالمين, a s-yini: nekkini ugadeɣ, استغفر الله. Bɣiɣ ad k-nɣeɣ, mais puisque tesmektaḍ-iyi-d ur k-neqqeɣ ara. Xaṭi, ikemmel zzeɛama, rreǧla n lekdeb. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله. Cciṭan akked tnefsit-is kellxen-as, iruḥ inɣa gma-s, mbeɛd yendem, ɣad i lebda daymen nndama tettas-d d taneggarut. Iden, qisset Qabil wa Habil, ikteb Ṛebbi subḥanu bac ad tt-id-neḥku, di 21 février 2014. Teḍra acḥal-agi n leqrun, walakin nniɣ-d Qabil yemxalaf akked gma-s, inɣa gma-s. Tura, sin watmaten mxallafen, yiwen seg-sen inɣa yelli-s n gma-s. Yeɛni جريمة أكبر من جريمة قابيل بجميع المقاييس. إذن، nadi ay atmaten, نكمل الموضوع. الإنسان yesɛa حق في الحياة. Ur iǧuz ad tenɣeḍ yiwen, لا يجوز، لا يجوز. Tebɣiḍ dalil nniḍen? Illa dalil. Yenna-d Ṛebbi في سورة المائدة، الآية 32: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Win inɣan yiwen, inɣa yiwen بغير حق, yiwen, am akken yenɣa taxelqit merra, akken ma llan, d imelyaren. Tagi qqaren-as تبشيع الجريمة. Bac yiwen qbel ad ineɣ, ad iḥezzeb, ad s-yini ma nɣiɣ yiwen, am akken nɣiɣ le monde entier, yakk ddunit merra. Akken yebɣu yella الإنسان مجرم, ur yezmir ad t-ineɣ akk. Quand même, d lɛebd, ad iḥerrek tasa-s. Walakin tagi ṭariqa, Qur'an, win i ɣ-d-ixelqen i t-id-yenna wawal-agi, d Ṛebbi. Nek ḥadari. Ad teẓreḍ belli ṛṛuḥ tesɛa azal ɣer bab-is. Ḥezzeb. Efk-as azal i ṛṛuḥ am akken i s-yefka bab-is, Ṛebbi سبحانه عز وجل. من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها. Ma yella iṣub-it-id ṛṛuḥ-nni, iṣub-it bnadem-nni, ama iṛuḥ ad yeɣreq, ama yerɣa uxxam, iṛuḥ ad iṣub imdanen. C'est pour ça, aṭas n yimdanen ad iger iman-is di lmeḥna bac ad iṣub i wiyaḍ. D ṛṛuḥ ad t-issawḍen bac يبذل الغالي والنفيس إنقاذا للآخرين. Am akken ccuhada-nneɣ fkan lerwaḥ-nsen bac ad selken ddin, wa ad selken tamurt, lwaṭan. Meḥsub ttagaden, lehni sɛan lxuf, bɣan ad ɛicen, c'est des jeunes. La plupart deg-sen, wa yesɛa 18, 20, 24, d aya, 25, 30, llan yakk leɛmar, mais lekter deg-sen d ilmeẓyen. Walakin asmi walan ddin wa lwaṭan yewweḍ-iten ttehdid, lqern ukada, listiɛmar, ilaq ad yeffeɣ. يا الجزائر، يا الجزائر، ad nḍeḥḥi lfida, ad nḍeḥḥi, mačči ad nawi, mačči ad nḥerki, ad nḍeḥḥi lfida. Neṭṭef idurar, nerna listiɛmar ɣef lḥuriya, nɛuhed lwaṭan d wid yemmuten, ur nḥebbes ara alamma nḥerred tamurt ɛzizen ad tesɛu lliwa. Lidalik Ṛebbi yefka lqima tameqqrant i ccahid. Surat Nnisa, l'aya 69, yiwi-ten-id بعد النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. D wigad-agi i d-neqqar في كل ركعة: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Tagi d Lfatiḥa. Anwa أنعم الله عليهم؟ Tefsir l'aya-agi n surat Lfatiḥa atan di surat Nnisa, l'aya 69. القرآن يشرح بعضه بعضا. إذن a jmaɛat lxir, كتب عليكم القتال وهو كره لكم. إذا كان واجب، نعم، عنده موجبات، عنده مقتضيات. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون، إلى آخر الآيات. Tura ay atmaten, إذن الآية سورة المائدة، win yenɣan yiwen am akken yenɣa taxelqit merra. كل الناس. Bac linsan ad iḥezzeb, ad s-yini: ya ɛajaba, ad kkreɣ i twaɣit annect-ilat. Ilaq ad iḥezzeb, ad yesɛu lmizan. والنبي صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة، منها mi d-yenna: اجتنبوا السبع الموبقات. Lmubiqat-agi d lǧaraim timeqqranin, d latam, d ddnub timeqqranin. Seg-sent قتل النفس. قتل النفس. Tusa-d akk d ccirk, tusa-d akk. Yeɛni, قتل النفس. Ṣafi, d tameqqrant si tmeqqranin, ddnub timeqqranin. حديث آخر رواه الإمام البخاري وغيره. Inna-yak, fac ad ɣ-iḥaseb Ṛebbi yawm lqiyama, d amezwaru, الدماء، أول ما يحاسب عنه العباد يوم القيامة, d acu-t? الدماء. Yeɛni wagi le premier dossier ara iɛeddin yawm lqiyama, mačči d tamurt, mačči d tazemmurt, mačči d les frontières, mačči d idrimen n ccarikat, walu. Idammen. Anwi i yezzazlen idammen بغير حق? Bac ad nefhem belli, ay atmaten, i wudem n Ṛebbi, ilaq ad neḥṣu merra, mkul yiwen deg-neɣ yesɛa yiwet n ṛṛuḥ. Yiwet, mačči snat. Lukan tura llant les pièces détachées, isem-is, n ṛṛwaḥ, tiḥuna yeznuzun lerwaḥ. Maɛlic. Tapyast truḥ, ruḥ ar tḥanut ad d-taɣeḍ tayeḍ. Akken ma nella, mkul yiwen deg-neɣ yesɛa yiwet n ṛṛuḥ. Siwa bab-is i yesɛan lḥeqq ad s-tt-ikkes i umdan melmi i yebɣa. ولكل أجل كتاب. Ma ad ixdem yiwen ccɣel, ad itɛeddi f lḥurma n wemdan بغير الحق، فلا يجوز. لذلك من عظمة الشريعة ورحمتها, tenna-yak ur neqqar même pas iman-ik, xaṭer yezmer tura yiwen ad d-isel ad k-yini, bon, fehmeɣ belli jamais ad nɣeɣ yiwen, walakin ad nɣeɣ iman-iw. Kečč waḥed isalli. نقتل روحي ما يسلي حتى واحد. Suicide, intiḥar. Mim tagi daɣ Lqur'an, i d Ṛebbi i ɣ-d-ixelqan. Ṛebbi yenna-d: ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. D Ṛebbi i ɣ-d-ixelqen, yeẓra amek nettxemmim, yeẓra kullec. Yenna-d ur neqqet ara iman-nwen, لا يجوز. Mačči d kečč i d-ixelqen iman-ik bac ad tenɣeḍ iman-ik. Lidalika, Ṛebbi yenna-d: لا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Ur neqqet ara iman-nwen. Yenna-d: لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Ur neqq wiyaḍ, ur neqq iman-ik. Ad nɛic i talwit, taɛayuc. نقطة أخرى، النزاع. Lxilafat ttilin gar yimdanen. Ulac wi d-yennan yesɛan leɛqel ad d-yini ma temxalafem la violence, lɛunf. Kkes-it neɣ ad k-ikkes. Lluɣa-agi teffeɣ i ccṛeɛ. Walakin mačči akka. Ccṛeɛ Ṛebbi subḥanahu yenna-d tesɛam lḥeqq ad temxalafem. Ad temxalafem f yedrimen, ad temxalafem f tzemmurt, ad temxalafem f ubandu, ad temxalafem f tmurt, ɣef lḥudud, ɣef la cage, f awal, f kullec. Ttemxalafen lɣaci. Normal. Walakin i kemm i temxalafem, sɛut leɛqel d lmeɛqul. D aya kan. Ruḥ ad tt-tefrum. Ma yella teǧǧiḍ si lḥeqq-ik, ama sseɛd-ik, a win iǧǧan i yenǧan. Akka? Ma yella truḥeḍ ɣer la justice, k-iɛin Ṛebbi. Akken teḥkem lmeḥkama, ṭebbeq. Wassalam. Ur s-qqar lmeḥkama teḥkem, ka ad ḥekmeɣ akken nniḍen. Amek akka? Ṣafi, kečč tesɛiḍ ṛṛay-ik weḥd-k. Truḥeḍ s imɣaren, ɣer lmumnin, ɣer lecyax, ɣer lɛuqqal, ad tt-id-frun. Akken ibɣu yella, ma tefru à l'amiable, ncallah ya Ṛebbi, akken qqaren zik deg wawal, ixi d awal n yemɣaren, mačči d awal-iw, neḥfeḍ-iten fell-asen. Ay ilmeẓyen, ad tafem ayerruj deg wayen d-ǧǧan lejdud, ur t-tettafem ara i tektabin. Ɣer akken tebɣiḍ, ur t-tettafeḍ ara. Xaṭer nitni trebba-ten-id ddunit, مدرسة الحياة. وهي أعظم مدرسة إلا أن تكاليفها باهظة. Tesɣer-iten ddunit, l'école n ddenya. Mi yeḍra wugur, iniɣi, amceččew gar yimdanen, ad t-refden ccɣel cciɛar, slogan. Nerza-d fell-awen, Ad nessizdig ulawen iluɣen. Zwiren deg ulawen, xaṭer ul ma iluɣ, iḍur txeṣṣart. Ul d sselṭan, d ul i yettḥerriken aḍar. D ayen i mi qqaren, aḍar iṭṭafar ul, neɣ ul anda yezwar wul, idbeɛ-it uḍar. Anda yezwar wul, idbeɛ-it uḍar. Ugad yusan ɣer lǧameɛ, kan mačči d ulawen, ur ttasen ara iḍarren. Iḍarren d transport. Anda yezwar wul, idbeɛ-it uḍar. U daɣ ul d netta i iḥekmen ifassen. Ad s-yini enɣ-it, jerḥ-it, ḍurr-it, kkes-it, ila axirih. D ayen i mi qqaren di teqbaylit, yesɛan aẓar ar tcerɛit, nerza-d fell-awen ad nessizdig ulawen iluɣen. Ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen. Nerza-d fell-awen ad nejber ayen yerẓen. Nerza-d fell-awen ad nebnu ayen ihudden, ad nxiḍ ayen icergen. D wagi d cciɛar. Tebɣiḍ aẓar di tcerɛit? Ruḥ ar surat Nnisa, laya 65. فلا وربك لا يؤمنون. Subḥan Allah, ttweḥḥid ɣer Rebbi, ayɣer d-yenna Rebbi awal-agi? Yebda-t بطريقة عجيبة. لماذا؟ Kemmel. فلا وربك لا يؤمنون. Iruḥ s ayen ɣlayen i yekseb umdan, yenna-d Rebbi subḥanu, ur sɛin ara liman, walakin dagi عند جماهير المفسرين مع نفي كمال الإيمان وليس صحة الإيمان. حتى yefka-d Rebbi tlata n ccuruṭ. يحكموك فيما شجر بينهم. Ur d-yenna Rebbi ur ttemxalafet ara. Temxalafem, ruḥet ar ccreɛ acu d-yenna. Normal. D aya kan. Tura kan weḥd-k. Teqqimeḍ weḥd-k, ad d-yas ɣur-k cciṭan, ubeɛdin مبروك عليك جهنم، على طول. Ttɣimi ara weḥd-k, xaṭi. Uɣal ar ccreɛ, ṭṭef di ccreɛ ur ttagad. Ula ma mi tcuṭ lḥeqq-ik, ila Rebbi, ad k-t-id-iɛewweḍ, a sidi n baba, ad k-id-yefk d ayen nniḍen, tuṣṣra, ad k-id-yefk leɛǧeb. Acḥal lɣaci umi mečči leḥquq, ṣebren i Rebbi, Rebbi yefka-asen-d bla cceḥḥa. أليس كذلك؟ Annect-agi yella, teẓram-t di ddunit. Win iǧǧan i yenǧan. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Ccerṭ wis sin, ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Yeɛni, ilaq ad rḍun s lḥukm n ccreɛ, s lḥukm n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ad rḍun s wulawen. Ccerṭ wis tlata, ويسلموا تسليما. Acu lmeɛna-is? Meɛna l'exécution. تطبيق بلا إشكال، لا إشكال في التنفيذ. Ccreɛ. Idan, di lweqt n lazma, di lweqt n nnizaɛ, le conflit, le litige fort, iqwa, ccreɛ yefka-d tiwwura. Ulac ugur ur nesɛi tifrat. Tura di lxatima, ay atmaten, d acu i yessawaḍen bnadem bac ad yaweḍ ɣer lqtila, lǧarima lbaciɛa, جريمة القتل? Ima d nnizaɛ, am akka d-nenna. Tikwal llan wigad yettkemmilen ad s-rnun zzit i tmest, ad tecɛel. Mačči ad ẓden lxir, xaṭi. Dagi lḥadit ɛam, ama d irgazen ama d tilawin. Llan wigad irennun lfitna. Rebbi yenna-d: الفتنة أشد من القتل. Lḥadit yenna-d: الفتنة نائمة لعن الله من أيقظها. Diri-tt lfetna, ay atmaten, diri-tt. Mačči lgeddam, rnu-yas asɣar, rnu-yas l'essence i lfetna. Timest lfitna bac ad tecɛel. Ma tecɛel acu? Ad ruḥen labriya. Lǧarima i yeḍran d taqcict i iruḥen meskint bari'a. Ad tt-iǧɛel Rebbi ncallah من ملائكة الجنة, ad s-irzeq Rebbi lfirdews al-aɛla. بريئة، بأي حق؟ بأي حق؟ أيضا mux iruḥ daɣ lǧahiliya zik, imi كانوا يئدون البنات, u Rebbi yenna-d: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Maw'uda, هذه الموءودة تدفن وهي حية في التراب. أما الأنف هناك تفنن، لأن الشيطان طبعا عدو المبين, yefka-yas lɛahd i Ṛebbi. Siwa ma ur yufi ara l'occasion. Mulac, s lkunṭra i yesɛa akked tnefsit n bnadem, nnefs l'ammara bissu, bac ad détruire amdan, bac ad sluɣen ulawen, bac ad zerɛen lfitna, ad kksen sser i tudert, ad tekfu ttiqa, ad tekfu twacult, ma yebqa walu. Ama d abik xarab lɛalam. Umuḍuɛ cciṭan mačči d tigi i ixeddem, ixeddem ayen nniḍen. Kayen اللي يخرب العقول فكريا. Wagi ad d-yas muḍuɛ nhar, ncallah, waḥed axer. فكريا. K-d-awin afkar, mawaḍiɛ. Ad uɣalen 14 n qern, 15 n qern, ad jebden ḥayat ṣṣaḥaba, wakina ṣṣaḥaba, xedmen akka, xedmen akka, mi nitni, wac dak? من تكون؟ Ṣafi keččini, ya imma keččini xir n ṣṣuḥaba, ya imma ifen-k ṣṣuḥaba. Ṭṭef amkan-ik, wassalam ɛlikum. Ṭṭef amkan-ik, ṭṭef azal-ik. باسم العلم والفكر والتحليل ومش عارف إلى آخره. لماذا؟ هموم صافي غادي الشيطان ماشي d yiwet. Kul yiwen anda yesɛa point faible, ad t-id-yawi kaw. وصدق ابن القيم رحمه الله, imi d-yenna: الشيطان يأتي الإنسان من باب المعصية. Sin yeɛṣu Rebbi, xdem akka, xdem akka, ça dépend lmeɛṣiya. Wa ad yaker adrim, ad s-ikellex bac ad yaker adrim, wa ad t-ikellex bac ad yexdeɛ, wa ad t-ikellex bac ad yebru mebla lḥeqq, wa ad t-ikellex bac ad ineɣ بغير حق, wa ad t-ikellex bac ad ihud, ad ikkes leqder i wigad yesɛan leqder, ad yesluɣ taɛwint yeṣfan, zeddigen, ad icewwec lɛaqida n yemdanen, ad yesluɣ allaɣ n yemdanen, باسم الفكر والعلم والتفكير والتحليل إلى آخره، وكذلك فك الأغلال عن العقل. Am akken lɛeql-agi, c'est-à-dire, ccreɛ ad d-iqqar ilaq ad yili, ma kac aɣlal. Li yeqra ccariɛa, ma kac aɣlal. Walakin kayen ḥudud. Ayɣer qqaren s teqbaylit, ẓẓerb i uḥdiq? Illa ẓẓerb. Llant lḥudud. Ṛebbi yenna-d: تلك حدود الله. Yiwet n laya yenna-k: لا تقربوها. Yiwet n laya yenna-k: لا تعتدوها. إلى آخره. آيات كثيرة. ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. Llant ḥudud. Ḥudud, lazem teḥtarem lḥudud. Dagi aytmaten, fi lxatima, ad d-nini, awah a Ṛebbi, ka risala, fi ccekl rasail nihaiya. Risala tamezwarut, ilaq ad neḥṣu belli ṛṛuḥ yefka-yas Ṛebbi azal, ilaq ad s-nefk azal. Risala tis snat, لا يجوز قطعا yiwen ad ineɣ yiwen بغير حق. Tis tlata, خاصة البريء، لا يجوز العدوان على روح البريء. Wi llan bari, innocent, لا ذنب له. Risala tis rebɛa, ma tella lmuckila, illa nnizaɛ, lxilaf, ay atmaten-iw, udem Ṛebbi, ad neẓḍ lxir. Ad neẓḍ lxir, mačči d lfitna. Tis xemsa, lmujtamaɛ-nneɣ, mačči kan lǧazayri, lmujtamaɛ lislami ɛumuman, lmujtamaɛ lbacari fi lḥaqiqa, يعيش سنين عجاف. Tiknuluji yerwa, kulci yella, kulci yella. Walakin insaniyan, bkul ṣaraḥa, tessewḥac lḥala. Ur nettayes ara, kuni ummatul amal, walakin akken ma nella, teɛna-yaɣ temsalt. وصدق النبي صلى الله عليه وسلم إذ يقول: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. Ad irḥem Ṛebbi taqcict-agi, ad iẓen Ṛebbi ṣṣber imawlan, wa ɣ-d-ifk Ṛebbi talwit merra. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.